Neuze Herve Bihan 'peus skrivet ho levr aze a zo anvet Dialog etre Arzhur, roue ar Vretoned ha Gwenn peus embannet. Levr-se zo ur skrid, ur skrid a-gozh, ur skrid c'hoariva. Peogwir 'teus savet ar goulenn war an darempred a zo etre skrid ha komz, ha hemañ d'ar just a-walc'h. Ya, Ar bras, se zo gwir evit bern fin tout al lennegezhioù a zo en Europa. An chanson de relance an memes mod, fin tout ar skridoù a zo deuet betek ennon a zo tammig evel skeudennoù deus ar pezh a vije kontet d'ur koulz bennak a zo bet kouchet war ar paper. Pe war ar parch, da se war ar paper, ar parch. Hag wejo kopiet an traoù hag an deuet betek ennon dre skrid nemetken, evel an dialog da skouer, padal e-kichen an dialog n'eus bet ur vuhez dre gomz hag a zo bet dastumet gant dammoù penaos dreist-holl e Treger. Ha moarvat ma vije bet klasket lec'h all e vije bet kavet lec'h all. Met se zo gwir evit ur bern traoù all. Ya, hag evel-se zo un toullad skridoù aze a zo bet penaos a choma war ar brezhoneg a-gozh aze, a choma bar show, a choma da embann c'hoazh. Derc'hañ komer ur skouer all e buhez Geneviève Raban. Un anv vel e-touez anvioù all zo un avatar da Vermin en gwirionez. Hag a zo meur a anv all a vez kavet e Breizh ivez. A-wezhioù penaos just un anv evel-se diwar dremen ar un darskrid bennaket. Met an anv Gwinglan vez ket kavet e-maez eus Breizh. Se zo splann. E lesanv da Verlin neuze? Ya, pa lâren avatar neuze, fin kavet vez anvioù all evel La Locan. Ne hañval ket bout liammet mod ebet gant mod de gontañ mare ar garante courteus aze, mare ar grennamzer aze. Ya. Met deuet marse gant Drobadourien muioc'h. Evit ar ger courteus a zave kentoc'h d'ar pezh a zo bet kinniget gant tud all. Un hengoun keltiek rik a zo, hag an dialog a zo barzh al linenn fin an heuliad, an heuliadenn-se penn-da-benn. Vel zo ur gontadenn e Kembre, Culhwch ha Olwen, lec'h e taolennet ar roue Arzhur ivez. Met ar roue Arzhur n'eus ur roll, un eil roll barzh an afer, en gwirionez. Kentoc'h istor Culhwch. Ar ger fin courtes a zave kentoc'h da pezh zo bet degaset gant tud evel Chrétien de Troyes. Met ne welan ket kement-se ar ger-se o plakat war an traoù-se.